Hello, moi la subscriber khan, aro kiman jon etu video sai ase, apni khan ke ekta video ekta ani di ase. Kiba bishi important kotha bi nohoi, aro kam bi nohoi, hoile bi ami khud moi nija hath para banwa laga craft khan, moi laga khandan khan, sathi khan ke gift dibole ase, present. Etu khan aman ekbar sai lobo. Video thora khan bi nai, moi nijor para hi kuribole howa para olop dikdari pai. Hoile bi bhal para sai dibi. Etu chaku ase. Six piece ase. Sob made in setup, made in setup, eneka likhi na ase. Hoile bi present jabo. Key holder ase. Etu bi present jabo. Etu bi present jabo. Key holder pasta. Knife tu satta ase. Aro ekta yate ase. Etu chopper koi niki English para toh. Hoile bi etu pias, marcha khan kati bole. RCC dangor dangor dhuni laga ghor te rakhi la bishi bhal ase etu. Yate bi likhi na ase, made in setup. Present dibole likhi na ase. Etu bi eneka ase, made in setup. Tai laga design khan tu etu khan di kena ase. Etu four corner te eneka ekta design dina ase. Aro ekta etu ase. Etu moi la naam ase, presented by Angpong Sungpi. Etu present. Etu ase, etu ke tai ke knife bi ekta hali na ase. Aro etu corner lote etu phul mari na ase. Corner corner te na design ekta mari na ase. Sob para dangor etu ase. Aro ekta ase etu. Etu bi eneka likhi na ase. Presented by Angpong Phom likhi na ase. Etu yate front side phale etu design tu dise, di kena aro etu naam tu likhi dise. Aro yate likhi na ase, etu bi made in setup koina likhi na ase. Ami poila etu khan banai na sob ke present di ase. Kunuba khan banabo mon ase koa khan tu order kuri dibi. Para tak banai dibo, saman thaka tak banai dibo, aro easy para kam kuribole machine nathaka para bishi dukh pai. Hoile bi nija laga blessing tu, Isor laga blessing tu dekhabo koi kena banai ase. Etu karne aji kiman jon etu video ke sai ase, sob para moi ke morom para subscribe bi kuri dibi, like kuri na aro bell button te dabai dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aji karne video imane. Bye.